Kosap chok iotek atun om free time. Kopwe make time om kopwe tongeni iotek. Seek ye first the kingdom of God. Ina usun nikinikin seek ye first the kingdom of God. En mi tongeni make time for God. Kosap chok uti ena free om fansoun me time om kopwe fori ena, which is fine, there's no problem with that. But Kot mi pwan esinna netipen aramas nupwen ir repwe make time, make effort ar repwe tongeni kutta i non iotek, kutta i non Paipen, non ar anneani Paipen, kutta Kot non mwichefen, non fan, kutta Kot non fellowship with other Christians, kutta Kot, awora om fansoun. Kosap chok uti fansoun ar epwe free up om time, nge kutta Kot non om make that effort om kopwe tongeni kuna i ika rongorong seni i, seni an kapas me non.